Kell on 7:36, aeg on tutvuda sellega, mis toimub Tallinna loomaaias ja 45. nädala loomaaia uudised ongi siin kohal. Tali hakkab viimaks tasapisi märku andma, kuid esimesed hallaööd ei peleta veel kõiki soojama asukaid siseruumidesse. Päikeselist päeva naudivad õues veel pelikanid, flamingod ja ka mustluiged, isegi niiske nahaga kääbusjõehobud pääsevad tunnikeseks õue jalutama, rääkimata elevantidest. Rõõmsaid uudiseid on teatada loomaaia troopikamajast, nimelt sündis uuel surikaadi paaril 3 poega. Oktoobri keskel ilmavalgust näinud luitekassipoegadel aga on silmad juba avanenud, kuigi turvalisest pesast nad esialgu veel ei välju. Elevandimaja vöödhiirte seltskond läbis noorenduskuuri, nüüd on ekspositsioonis 4 saledat ja krapsakat isendit. Eelmisel nädala lõpul jalaluu murdnud Siberi kaljukitse emasloom uinutati ja sõidutati Västriku loomakliinikusse. 2,5 tundi kestnud operatsioonil paigaldati tagajäsemele aparaat ning seejärel toodi loom tagasi turvalisse aedikusse toimuma ja paranema. Valminud on uus loomaaia kalender, mis soovijatele saadaval loomaaia kassas ning loomaaia loodushariduse osakond on ametis suurkiskjate nädala ettevalmistamisega. Huvitav, kas sellega seoses paigaldatigi aparaat ka kaljukitse jalale, et selline filmiaparaat, mis siis suurkiskjate nädalal lastakse see kaljukitse siis jooksma ja suurkiskjad püüavad teda ning samal ajal loomaaed, kes on siis teada-tuntud kaamerate fänn, saab siis näidata seda kõike pilti kaljukitse jalalt. Võtta oleks see alles tore vaatepilt. Nii palju täna loomaaiast, kuulame nüüd jällegi muusikat.